Sen ne yapıyorsun kamyon şoförü? Ne yapıyorsun? Ona bakmıyorum polis. Ya ben polis arabasıyım, senin bana yol vermen lazım. Sen ne yapıyorsun? Baksana, kaza yaptık. Açıldı, arabam yan döndü, sen de devrilmişsin. Ne yapacağız biz şimdi? Suçlu sensin polis. Polisler hiçbir zaman suçlu olmaz. Her zaman polis arabasına yol vermen lazım. Tamam mı? Yaralandın mı? Evet yaralandım, kolum çok acıyor. Hangi kolun çok acıyor bakayım bir. Bekle o zaman, ben bizim ambulansı çağırıyorum. Bip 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 bup. Alo ambulans, hemen gelmen lazım. E200 karayolu üzerindeyiz, evet. Antalya yolu üzerindeyiz. Al geldi işte. Seni bir muayene etsin, ondan sonra tamirciye gidelim. Senin tamircin var mı? Tamam, bunları sen tamir ettireceksin, tamam mı? Benim param yok. Çünkü hatalı sensin. Senin kasko şirketin halledecek, tamam mı? Usta merhaba usta. Merhaba. Ne yapıyorsun? Tamir ediyorum. Kolay gelsin. Sağ ol. Ben bu arkadaşla yolda çarpıştım. Bu arada ben polis. Onun kamyonu devrildi. Benim de arabam devrildi. Usta senmişsin, sana getirdik. Çekiciyle birlikte. Usta benim. Bize bunları tamir edebilir misin? Tabii ki de ederim. Siz hiç merak etmeyin. Sapasağlam olacaklar. Bu bitmek üzereydi herhalde, değil mi? Bu bitmek üzere. Tekerlerini de sağlamlaştırınca bitiyor. Tamam hadi bakalım. Usta senin adın neydi? Benim adım Buğra. Buğra usta. Hemen benim şu polis arabamı tamir et. Çok Tamam. işim var. Beni bekliyorlar. Hemen gitmem lazım. Hemen tamir ediyorum. Kapıları açılmıştı, bir de takla atmıştı. Tavana eğilmedi herhalde. Boya Aha. işlemi falan var mı? Boya işlemi birkaç yerini boyamam lazım. Boyaları kalk. Tamam bekliyoruz. Bak gördün mü? Kamyonun direksiyonun başında uyursan böyle olur işte. Bir de bu polislere yol vermen lazım, tamam mı? Ya bakmayan sensin ya. Ben önüme bakmıyor muyum? Sen önüne bakmıyorsun. Ben polisim, önüme bakarım. O zaman ben bu oraya giderken neden karşımda sen de geliyorsun? Ben gördüm karşıda seni. Sen cep telefonuyla konuşurken araba sürüyordun. Cep telefonuyla konuşurken araba sürülmez. Araba sürülürken de cep telefonu kullanılmaz. Ben sana hemen bir ceza yazacağım biraz sonra zaten. Cep telefonu kullandığın için. Hemen yazıyorum. Al 5.000 lira. Ödersin bunu, tamam mı? Bu masrafları da sen ödüyorsun. Dikkatli araba kullanıyorsun, anlaştık mı? Anlaştık polis var. Bundan sonra dikkatli araba koyacağım. Söz mü? Söz. Erkek sözü mü? Evet. Tamam, anlaştık. Polis. Usta sen de şahitsin, erkek sözü verdi. Şahidim ben. Polis araban tamir oldu. Bak koy bakayım yere. Sür bakayım. Bak gidiyor. Al polis, senin araban hazır. Teşekkür ederim. Rica ederim. Kamyonumuzda bir yerde tekerleği gevşedi. Bir de bu kamyonun şurası şöyle yukarı aşağı inmiyor. Buğra Usta, onun kamyonu beni ilgilendirmiyor. Siz onu tamir edersiniz. Ben gidiyorum. Sen de bundan sonra dikkatli oluyorsun, tamam mı? Erkek sözü verdin. Cep telefonu kullanmıyorsun araba kullanırken. Usta kolay gelsin. Bütün Tamam. parayı bu arkadaştan alıyorsun, haberin olsun. Tamam. Hadi hayırlı işler, Allah'a emanet ol. Hadi birlikte yapalım bunu. Bak önce şu damper sistemini yapıyoruz. Ondan sonra Önce şu tekerleğe gevşemişti bunu. tekerlerini sağlamlaştırırsan ben